Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tuhafiyelerde satış rekorları kıran güllü hırka modeli yapımını anlatacağım. Çok fazla istek geliyordu. Ben de inşallah sizinle yapacağım. Aslında benzerini papatyalı hırka diye yapmıştım ama böyle güllü olmasını istedi. Takipçim yakasının fırfırlı olmasını istedi. O yüzden bu videoda size baştan sona detaylı bir şekilde anlatacağım. Robasının yapımı ayrıyeten paylaşmıştım biliyorsunuzdur. Zemin olarak 2 tane krem kullanacağım arkadaşlar. Zemini kremle öreceğim, yani hırkayı kremle öreceğim. Biraz da artıyor arkadaşlar. Dilerseniz fırfırını daha uzun tutabilirsiniz. 2 yumağın hepsini o şekilde bitirebilirsiniz. Ya da eliniz sıkıysa daha fazla ipte gidebilir, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zemin için 2 yumak krem kullanacağım. Güller için pembe, yapraklar için de yeşil kullanacağım. Böyle çok ip gitmiyor arkadaşlar. Bunlar elinizde kalan iplerinizi de değerlendirip yapabilirsiniz gül ve yapraklar için. Şiş olarak ise 3,5-4 numara şiş tavsiye ederim arkadaşlar. Elimi geniş tutacağım. Ben 4 numara şişle öreceğim. Dilerseniz 3,5, dilerseniz 4 numara, yani eliniz sıkıysa 4 numara şişle örebilirsiniz. Kaç yaş kız çocuğun olur diye sorarsanız arkadaşlar 1-3 yaş arası rahatlıkla olur diye düşünüyorum. Çünkü hani kızlar zayıf olur, o yüzden 3 yaşa kadar, 1,5-3 yaşa kadar rahatlıkla olur hırkamız. Videonun sonunda da size santim olarak vereceğim arkadaşlar. Evet, hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, düğmeli arkadaşlar pembe kullanacağım. 5 tane, yani çiçekler pembe olduğu için pembe düğme kullanacağım. 5 tane düğme gerekli bize. Evet, şöyle ipimi 2'ye katladım. Hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim mahcup etmesin. 82 tane arkadaşlar silikon kullandım, o yüzden parmaklarımda leke var. Evet, 82 tane ilmek atalım. Daha büyük, daha küçük yapmak isteyenler yorum kısmına yazsın, yardımcı olurum. Benimle aynı yapanlar 82 tane ilmek atsınlar. Ben de atıp döneceğim. Evet, şişime 82 tane ilmek attım. Haroşa yapacağız. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyorum. Siz kendi bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Haroşa örerek ilerleyelim. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son 3 ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Evet, ön yüzdeyiz. İpi kendime doğru alıyorum. İlk ilmeği çıkışta ördüğüm için, bakın çıkışta bu son ilmeği ördüğüm için ilk ilmeği çevirdikten sonra bu şekilde örmeden sağ şişimi alıyorum ki kenarı düzgün olsun. Ve yine haroşa örgüme devam ediyorum. Evet, yine haroşa örerek sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, haroşa örerek sıranın sonuna geldim. Yine son 2 ilmeğim kalmıştı. Onları da örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Şöyle göstereyim. Eminim biliyorsunuzdur ama yeni öğrenenler için söylüyorum. Başlangıç ipimiz şöyle şu şekilde tutun. Sol taraftaysa ön yüzdeyiz arkadaşlar. Bu altı düzgün durur. Çevirdim. Şimdi arka yüze geçtik. Yine bir üst sıraya geçişte ipi kendime doğru alıp ilk ilmeği şöyle şu şekilde örmeden sağ şişimi alıyorum ki kenarı düzgün olsun. Ve yine haroşa örgüme devam ediyorum. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. 4 ya da 5 sıra ipi ince olanlar 5 sıra haroşa olana kadar örsünler. İpi kalın, şişi kalın olanlar 4 sıra haroşa örsünler. Evet, haroşa örerek devam edelim. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. Sonrasını göstereceğim. Evet, ben 4 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Beraber sayalım, bakın haroşa dişlerini sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ön yüzdeyim. Şimdi artırma ilmeklerimizi de ayarlayalım arkadaşlar.
Önden 16 ilmek ayarlıyorum. Bakın 3, 6, 9, 12, 15, 16. 17.'ye şöyle işaretleyici koyuyorum. 17.'ye işaretleyici koyalım arkadaşlar. Şöyle dilerseniz siz koymayabilirsiniz. Sayarak da yapabilirsiniz benimle birlikte. Zaten sayacağım birazdan. Evet, kol ilmeklerini ayarlayacağım şimdi de. 3, bakın bu işaretleyici koydum, onu saymıyorum. 3, 6, 9, 10 ilmek. Kol içinde 10 ilmek ayırdık. 11. ilmeğe işaretleyici koyuyorum şöyle. Haroşa teline koyuyorum. Arkayı 26 ilmek. Arka bedeni 26 ilmek ayarlayacağım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 ilmek ayırdım. 27.'ye işaretleyici koyuyorum. Evet, kol evine 10 ilmek ayarlıyorum. İşaretleyici saymıyorum arkadaşlar. Bunu saymıyorum, o ilmeği. 3, 6, 9, 10. 10 ilmek kol için ayırdık. 11.'ye işaretleyici koyacağım ama karıştırdım. 3, 6, 9, 10. 11.'ye işaretleyici koyuyorum. Şöyle. Evet, artırma ilmeklerimiz olacak. Bu tek olan ilmekler. Şimdi yine ön için 16 ilmek olması lazım. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Evet, doğru ayarlamışız arkadaşlar. Şöyle. Evet, işaretleyicilerimizi koyduk. Artırma ilmeklerimiz olacak. Bu işaretleyici koyduğumuz ilmekler. Önleri 16 ilmek ayarladık. Kolları 10 ilmek. Arka bedeninde 26 ilmek. Bu işaretleyici koyduğumuz ilmeklerde 4 tane. 4 tane de öyle sayarsak toplamda 82 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Evet, şöyle. Bu sırada düğme iliği de açalım arkadaşlar. Şöyle. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek haroşamı örüyorum. 3 oldu. Bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, 7 ilmek kenar patı için haroşa ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şişimde 3, 5 ilmeğim var. 6, 7. 7 ilmek haroşa, 9 ilmek düz olacak. Haroşayı ters örenler için de böyle detaylı anlatıyorum. 7 ilmek haroşadan sonra 9 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Burada gizli artırma yapacağız arkadaşlar. Gizli artırma için şöyle yapalım. Bakın bu sefer de şöyle yapalım. Burada 2 ilmek arasındaki şu teli alıyorum. Sol şişime aktarıyorum ve şöyle çevirip bu şekilde örüyorum. Gizli bir artırma yapmış oldum. Bu ilmek işaretleyici koyduğum ilmeği de yine düz olarak ördüm. Hemen bu işaretleyici koyduğumun hem önünde hem sonunda artırma yapacaktım. O yüzden hemen buradaki teli de alıyorum. Bakın buradaki teli, 2 ilmek arasındaki teli şöyle sağ şişime aldım. Sol şişime aktardım. Ve şöyle çevirerek bakın böyle sağa doğru düz olarak örüyorum. Evet, 10 ilmek kol için ayırmıştık. 10 ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmekten sonra yine artırma yapacağım. İşaretleyicimin önündeyim. Buradaki teli bakın. Buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle sağa doğru çevirip düz olarak örüyorum ki delik oluşmasın. Ve bu işaretleyici koyduğum ilmeği düz örüyorum. Evet, şöyle takarken bir telini yanlış almışım. Evet, işaretleyici ilmeğim sol tarafında da artırma yapıyorum. Buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Ve şöyle sağa doğru çevirip düz olarak ördüm. Burada da artırmamı yapmış oldum. Arka beden için 26 ilmek düz örüyorum. İşaretleyici koymayanlar saysınlar. 26 ilmek
örelim. Artırdıktan sonraki ilmekleri sayalım. 26 ilmek olsun. Her ön yüzde bu şekilde artırma yapacağız. Evet, 26 tane ilmeğimi ördüm. İşaretleyicime geldim. Onun öncesinde bakın 2 ilmek arasındaki şu teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle sağa doğru çevirip düz olarak örüyorum. Çapraz şekilde artırma yapmış olduk. İşaretleyici koyduğum ilmeği düz örüyorum. Sonra şöyle 2 ilmek arasındaki şu teli alıp sol şişime aktardım. Yine sağa doğru şöyle çevirip düz olarak örüyorum. Ve kol için ayırdığım 10 ilmeği örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine artırma yapacağım. Buradaki 2 ilmek arasındaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle çevirip düz olarak örüyorum. İşaretleyici koyduğum ilmeği düz örüyorum. Şöyle yine 2 ilmek arasındaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Sağa doğru çevirerek düz öreceğim. Evet. İkinci artırmamı da yaptım burada. Kalan 16 ilmeğimin 9 tanesini düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kalan 7 tanesini haroşa öreceğiz. Ben haroşayı da düz olarak ördüğüm için düz örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, ters örenler ters örsün 7 ilmeği. Haroşayı. Evet, çevirdim. Arka yüzden baştaki 7 ilmek haroşa olacak. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeğimi haroşa ördükten sonra arka yüzde ters örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. Hiçbir işlem yok. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimi ters örerek ilerliyorum. Son 7 ilmek kalana kadar ters örerek ilerleyelim. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ters örüp döneceğim. Evet, ters örerek ilerledim. Son 7 ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örüp sırayı tamamlıyorum. Bakın, düğmeliği yaptığım yerdeyim. Sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İkinci artırma sırası. 7 ilmek haroşamı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düz ilmeklerime geldim. Bir altta artırdığım için 10 ilmek düz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O işaretleyici koyduğum ilmeğin, bakın, o ilmeğin öncesindeyim. Burada yine bir alttaki ön yüzde artırma yaptığım gibi yapacağım arkadaşlar. Bu 2 ilmek arasındaki, bakın, zaten kendisini belli eder artırma yaptığımız ilmek. Bakın, bunu yapmıştık. Şimdi buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle çevirip düz olarak örüyorum. Bakın, böyle çapraz duruyor. Ortadaki ilmeğimi, işaretleyici koyduğum ilmeğimi düz ördüm. Burada da hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Solunda da böyle buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle çevirip düz örüyorum. Bu şekilde. Ve kol için hem sağda hem solda artırma yaptık. 12 ilmeğimiz oldu. 12 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
ve 12. İşaretleyici koydum. İlmeğime geldim. Öncesindeyim. Buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle çevirip sağa doğru çevirip düz örüyorum. İşaretleyici koydum. İlmeği düz örüyorum. Ve yine artırma yapacağım. Buradaki teli alıp sol şişime aktarıyorum. Şöyle çevirip düz örüyorum. Böyle daha kolay olur arkadaşlar. Sonra arka beden için 28 ilmek örüyoruz arkadaşlar. İşaretleyici koymayanlar 28 ilmek sayabilir. Koyduğum için ben saymayacağım. Şu tellendiğim ilmeği. Evet, işaretleyici koydum ilmeğin bir öncesindeyim. Bakın buna koymuşum. Buradaki aradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Şöyle çevirip düz örüyorum. İşaretleyici koydum ilmeği düz örüyorum. Burada da artırma yapacağım. Teli aldım bakın. Sol şişime aktardım. Çevirip düz ördüm ki delik oluşmasın. Kol için 12 ilmeğimi örüyorum. Ön yüzden düz, arka yüzden ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle işaretleyici koyduğum ilmeğin öncesindeyim. Buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Çevirip düz ördüm. İşaretleyici koyduğum ilmeği düz örüyorum. Bu aradaki teli alıp sol şişime aktarıp çevirip düz örüyorum. Artık belli edecek arkadaşlar bu artırma ilmeklerimiz kendisini. Bir sonraki sırada nasıl anlayacağınızı göstereceğim. Kalan 10 ilmeğimi düz örüyorum. İlmeğimi düz ördükten sonra 7 ilmeğimi haroşa örüp ikinci artırma sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde baştaki 7 ilmek haroşa, ilk önce ilk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. 3 4 5 6 ve 7. Ters örerek ilerliyorum. Hiçbir işlem yok. Ters örerek ilerliyoruz. Son 7 ilmek kalana kadar ters örelim. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ters ördüm. Kalan 7 ilmeğimi de haroşa örüp sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Ön yüzde 3. artırma sırasındayız. Şöyle işaretleyicimi çıkartacağım arkadaşlar. Size nasıl tanıyacağımızı göstermek için artırma ilmeklerini. Şöyle. Yedi ilmek haroşamı örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmekten sonra düz örerek ilerliyorum. Evet, bakın. Şöyle. Şurada artırma yaptığım ilmek. Anlıyorum ki bakın. Altı çapraz. Bu da ortadaki işaretleyici koyduğumuz ilmekti. Artırma ilmeğim. Buradaki teli alacağım bakın şöyle. Şurada çapraz şekilde duruyor. Şunu da artırmıştık hatırlarsanız. İlk onu artırdık, sonra bunu ve şimdi de şöyle ilmeği alıp sol şişime aktardım, çevirip düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Yine burada da buradaki teli alıyorum, sol şişime aktardım, çevirip düz ördüm. Çapraz şekilde duruyor, oradan anlarsınız. Ve düz örerek ilerliyorum.
Evet şöyle. Bir alttaki artırdığım ilmek bu. Onu da ördüm. Artırma ilmeğim burada. Şöyle. Teli genişletip sol şişime aktardım. Ve çevirip düz ördüm. Ortadaki ilmeğimi de düz ördüm. Sonra yine burada teli alıyorum. Sol şişime aktarıp çevirip düz örüyorum. Ve düz örerek ilerliyorum. Görüntü bu arkadaşlar. Gizli artırma yapıyoruz. Şöyle diğerini de göstermek istiyorum. Yine bu sırayı göstermek istiyorum. Ya da şöyle gelelim arkadaşlar şuraya kadar. Evet şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk artırdığımız ilmek buydu. İlk artırdığımız ilmek şurası çapraz duruyor. Sonraki de bu. Bakın burada çapraz duruyor. Bir alttaki artırdığım ilmeği ördüm. Bu artırma ilmeğim. Öncesinde bu teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Çevirip düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Buradan da telimi alıyorum. Sol şişime aktarıp düz örüyorum. Çevirip düz örüyorum. Mutlaka çevirin. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Evet karıştırıyorsanız arkadaşlar işaretleyici koyun. Birkaç sıra o şekilde devam edin. Sonra bariz kendisini belli eder. Evet şöyle bakın. Yine artırma ilmeğime geldim. Tel alıyorum. Sol şişime aktardım. Çevirip düz örüyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Sabit ilmeğim. Yine yanından tel alıyorum. Çevirip düz örüyorum. Ve son 7 ilmek kalana kadar düz örüyorum. Kalan 7 ilmeğimi de haroşa örüp sırayı tamamlıyorum. Evet şöyle. Çevirdim arka yüzden hep aynı arkadaşlar. Baştaki 7 ilmek haroşa. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra ters örerek ilerliyorum. Sondan 7 ilmek kalana kadar ters öreceğim. O 7 ilmeği de haroşa örüp sırayı tamamlayacağım. Sırayı tamamlayalım. Evet arka yüzden sırayı tamamladım. Son 7 ilmeğimi haroşa örüp çevirdim. Ön yüzdeyim. Yine 7 ilmeğimi haroşa örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve düz örerek ilerliyorum. Artırma ilmeğimi görene kadar. Evet bir alttaki artırdığım ilmek bu arkadaşlar. Şöyle şuradan anlıyorum. 2 altta gibi duruyor. Çünkü biz buradan tel alıyoruz arkadaşlar. O şekilde yapıyoruz. Bu şekilde artırsaydık hemen bir alt sırada olurdu. Evet bir alttaki artırdığım ilmeği ördüm. Şu artırma ilmeğim burada. Onun öncesinde bu teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Çevirip düz örüyorum. Artık bakın kendisini belli ediyor. Bu ortadaki düz ilerleyen ilmek. Sonra artırma ilmeğini düz ördüm. Sol tarafından tel aldım. Sol şişime aktardım. Çevirip düz örüyorum. Böyle. Ortada düz ilmek gördüğünüz gibi ilerliyor. Oradan anlarsınız. Sonra düz örerek ilerliyorum. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Artırmalarımıza. Artırma ilmeğinin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Evet, diğer artırma ilmeğime geldim. Bakın bu kendisi. Öncesinde buradaki teli alıyorum. Sol şişime aktardım. Çevirip düz örüyorum. Ve artırma ilmeğimi düz ördüm. Sol tarafında tel alıyorum. Şöyle çevirip düz örüyorum.
Şöyle bakın, dikkat ederseniz 1, 2, 3 tane boşluk görünüyor. Oradan da anlarsınız. Biz dördüncüyü yapıyoruz ama ilkini şurada yaptığımız için, haroşa telini alıp yaptığımız için orada da delik oluşmadı. Evet, böyle devam edeceğiz. Artırma ilmeklerimizin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Baştaki 7 ilmek haroşa, sondaki 7 ilmek haroşa, terste de aynı, düzde de aynı. Düğme iliğinde arkadaşlar 13 sıra, bakın düğme iliğinden sonra 3 sıra haroşa örmüşüm. 13 diş haroşa olsun. Sonra ikinci düğme iliğini açmayı size göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Dediğim gibi düğme iliğinden sonra 13 sıra haroşa olsun. Artırmalarımız her ön yüzde olacak. Aynı şekilde olacak. 4 tane artırma ilmeğimiz var. Unutmayalım arkadaşlar, yanlış yapmayalım. Böyle devam edelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, düğme iliğinden önce size kısa satır uygulamasını anlatacağım arkadaşlar. Neden? Haroşa örgü düz örgüye göre biraz daha topluyor, kasıyor. O yüzden böyle orantılı olsun istiyorum. Kısa satır uygulamasını göstereceğim. Videoda ben başında unutmuşum ama şimdi sonradan örüp size videonun başına ekleyeceğim. Her iki düğme iliği arasına bir sıra kısa satır uygulaması yaparsanız daha güzel olur. Evet, iki düğme iliği arasında mutlaka yapın. Eğer ki düz kısım çekiyorsa, orantılıysa yapmanıza gerek yok. Başka modellerde bu modelde mutlaka yapmamız gerekiyor. Evet, 7 ilmek haroşamızı örelim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek haroşayı ördükten sonra ipi kendime doğru aldım. Bu düz ilmeği, yani 8. ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şöyle bakın. Sonra çevirdim. Bu ilmeği örmeden sağ şişime aldım ve 7 ilmek haroşamı örüyorum. Yani bir sıra fazla haroşa yapmış oluyoruz. Çevirdim. Şöyle. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. Dediğim gibi bir sıra haroşa fazla yapmış olduk iki düğme iliği arasında. Evet, şöyle 7 ilmeğimi ördüm. Burada bir ilmeği örmemiştik, hatırlarsanız onu, yani 8. ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Onun etrafından ipi dolamıştım. Onu da çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Şöyle bakın, çıkardım. Onu bu ilmeğin arkasına alıyorum. Bakın bu ilmeği, ilmek gibi görünüyor. Onu bunun arkasına alıyorum. Ve bu şekilde sağa doğru ikisini bir düz örüyorum. Böyle saklamış olduk dönüş yaptığımızı. Ve düz örerek ilerliyorum. Evet, son 7 ilmek kalana kadar ördüm. Bu tarafta da uygulayacağız ama burada ters taraftan yapacağız arkadaşlar. Kalan 7 ilmek haroşa, 7 ilmeğimi haroşa örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Modelimin arka yüzündeyiz. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmek haroşadan sonra ipi bakın kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. İpi arkaya aldım. Modelimi çeviriyorum. Evet, 8. ilmeği örmeden aldık. Şimdi onu örmeden yine sağ şişime alıyorum. Bakın ipi böyle boynuna dolamış olduk diyelim. Haroşa örüyorum. Burada da bir sıra fazla haroşa örmüş olduk. Çevirdim. Yine arka yüzdeyim. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişime aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. ilmeği örmeden almıştık. Onun etrafına dolamıştık. Eğer ki örersem çirkin bir görüntü olur. Çirkin görüntü olmaması için bakın onu örmeden yine sağ şişime aldım. O etrafına doladığım ipi şöyle bakın esnetip şöyle üzerine yerleştiriyorum.
Şöyle yerleştirdim. Bakın o önde duruyor. Doladığım ip şimdi. Onu sol şişime ikisini bir aktardım. İpi kendime doğru alıp ikisini bir ters örüyorum. Evet, ön yüzde hiçbir çirkin görüntü olmayacak. Evet, dediğim gibi bu işlemi hem sağda hem sol tarafta yapacaksınız. Her iki düğme iliği arasında bir defa yaparsanız hırkanızın ya da yeleğinizin bu haroşa kısmı, kenar bant kısmı kasmaz arkadaşlar. Evet, böyle şöyle görüntüsünü göstereyim. Bakın, kısa satır uygulaması yaptığınızda hiç belli olmuyor. Evet, bu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Bunu da gösterdim. Evet, örgümüze devam edelim. Evet, ikinci düğme ilini açacağım yere kadar geldim. Şöyle göstermek istiyorum size de. Şöyle bakın. Bu şekilde oldu. Düğme iliğinden sonra 3, 6, 9, 12, 13 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. İpiniz ince ise 14 sıra örün arkadaşlar. İpiniz ince ise bir sıra fazla örün. Evet, ilk ilmeği örmeden aldım. 2 ilmek daha örüyorum haroşalarımı. 3 ilmekten sonra şişime doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Evet, ikinci düğme iliğimizi açtık. Böyle benimle aynı yapanlar 13 sırada bir düğme iliği açsınlar. 13 haroşa sırasında bir düğme iliği açın arkadaşlar. Evet, artırmalarımıza devam ediyoruz. Roba artırmalarına devam ediyoruz. 20 defa olacak toplamda. Şimdi biz sanırım 13. yaptık. Şimdi 14.'ye geçtik. 20 defa yapacağız. 20 defa yaptığımızı nasıl anlayacağız? Onu da yaptıktan sonra size göstereceğim. Ya da 242 toplamda 242 ilmek olana kadar artıracağız. O şekilde de anlayabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi toplamda 20 sıra artırma yapacağız her ön yüzde. Küçük geldiyse, ipiniz ince ise 21 sıra yapabilirsiniz arkadaşlar. 21 sıra artırma yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben 20 defa yapacağım. Toplamda yeterli. Evet, gördüğünüz gibi artırmalarımı da yapıyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Evet, artırmalarımı tamamlayıp döneceğim. Gördüğünüz gibi artırmalarımı tamamladım. Şişimde toplamda 242 tane ilmek var. 20 sıra her ön yüzde 20 defa artırmamı yaptım. Nasıl anlayacağız? Şöyle burayı saymayabilirsiniz. O yüzden şuradan göstereceğim arkadaşlar. Düğme iliğinden sonra, düğme iliğini yaptıktan sonra artırmaya geçmiştik. O yüzden düğme iliğinden sonraki haroşa sıralarını sayıyorum. Bakın, düğme iliğim burada. İlk düğme iliğim 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20 sıra haroşam var. Oradan anlıyorum 20 sıra artırma yaptığımı. Zaten ilmek sayısı da dediğim gibi 242 olması lazım demiştim. O şekilde anladım. Evet, şimdi ne yapacağız? Ben burada göstereceğim arkadaşlar. Fırfır yapımını siz farklı desen uygularsınız diye. Şimdi anlatacağım. Eğer ki yelek örmek istiyorsanız, ben hırka öreceğim. Yelek örmek istiyorsanız 4 sıra kol, zaten kol ilmekleri belli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu artırma ilmeklerini gövdeye katabilirsiniz. Ya da kola katabilirsiniz. Size kalmış. Dar gibi geldiyse kola katabilirsiniz. Ya da gövdesi dar geldiyse gövdeye katabilirsiniz. Evet, şöyle 4 sıra yelek örmek isteyenler 4 sıra haroşa, kol ucunu 4 sıra haroşa ördükten sonra kessinler. Hem burayı hem burayı, sonra da gövdeye devam etsinler. Eğer ki hırka örmek isteyenler bir sonraki videoda benimle birlikte yapabilirler. Evet. Şimdi dediğim gibi fırfır yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Nereden yapacağız? Bakın, ilk başlangıçta 4 sıra haroşa örmüştük. 4 sıra haroşa örmüştük. Burada kenar bantını saymıyorum arkadaşlar. Bu kenar bant haroşaları saymayacağım. Aşağıya doğru şu gördüğünüz
Son haroşa sırasında şöyle telleri alacağım. Bakın şu şekilde alt telini alacağım. Haroşaların alt telini bakın. Şöyle kenar bandını atlıyorum. Şuradaki alttaki haroşa tellerini alıyorum. Bakın bu şekilde alırsınız. Farklı şiş kullanacağım. Yani bu şişim kalsın orada. Farklı şiş kullanacağım. Şöyle bakın 1. Saymaya da gerek yok aslında. 2 bakın bu şekilde haroşaların alt telini alıyorum. Son sıra haroşanın alt telini alarak ilerliyorum. Şöyle şişime ilmeklerimi alıyorum. Şöyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Böyle. Kameradan karıştırıyorum sanki arada. Evet şu ve şu. Böyle sırayla her haroşanın alttaki telini arkadaşlar bakın bu alttaki telini alarak ilmeklerimizi alıp devam edelim. Kenar bandına kadar bu şekilde ilmeklerimizi alalım. Evet ilmeklerimi alarak ilerledim. Şöyle bakın son 2 ilmeğim kaldı. Şuradaki düz üzerindeki haroşadan da telimi aldım. Evet roba fırfır ilmeklerimi almış oldum arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Burada ipimi alacağım. Şöyle. İpimi alıyorum. Dediğim gibi yelek bittikten sonra bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi altına farklı bir desen uygulayacağınız için uygulayabilirsiniz diye bu şekilde anlatacağım. İlk şimdi göstereyim arkadaşlar. Şöyle çevirdik. Bu şekilde tutuyorum. Böyle tuttuğum yer düz olacak. Düz kısmı olacak. Şöyle bu kısımda ters olacak. Böyle tutuyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Burada fırfırını dikmek için arkadaşlar ipimi bakın biraz uzun bırakıyorum. Bu şekilde siz de bırakın. Bir tane düz ördüm. 2 tane ters. 1 2 bir doladım. Bir düz ördüm. Evet şöyle fırfırımıza başlamış olduk. Şimdi 3 tane ters. 1 2 3 bir doladım. Bir düz ördüm. 3 tane ters. 1 2 ve 3 bir doladım. Bir düz ördüm. 3 ters. 1 2 3 bir doladım. Bir düz ördüm. 3 ters. Bu şekilde ilerleyecek. 3 tane ters. Bir doladım. Bir düz ördüm. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. 3 tane ters. Bir dola, bir düz ör. 3 ters. Bir dola, bir düz ör. Sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Evet sıranın sonuna yaklaştım. Son 3 ilmeğim kaldı. En sonunda 3 ters ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. 2 ters. İlmek sayısı farklıysa arkadaşlar ya da azsa bakın 2 ters. Şöyle mesela şuradan bir tane ilmek alalım. Sol şişime aktardım. Son kenar ilmeğim olsun. Onu da düz örüyorum. Böyle 2 ters bir düz şeklinde bitirmeye çalışın. Eğer ki mesela bir ters kaldıysa şu birazcık söküp arkadaşlar şu aralardan ilmek alabilirsiniz. Çevirdim.
Arka yüzdeyiz. Modelimizin tersindeyiz arkadaşlar. Şöyle ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ters, düzü düz öreceğim. Karşımda 2 düz ilmek var, düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Artırdığım ilmeği de ters örüyorum. 3 düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir tersim var, ters ördüm. Artırdığım ilmeği de ters örüyorum. Evet, 3 düz, 2 ters, artırdığımız ilmekle ters ilmeğimizi ters örüyoruz. 3 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters şeklinde ilerliyor. Düzleri düz, tersi ters, artırdığımız ilmekle ters. İkinci sıradayız. Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Şöyle 2 tersten sonra 2 düz, kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Şöyle burada iki ipi birbirine bağlayacağım ki açılmasın. Çevirdim. Modelin 3. sırasındayım. Evet, şöyle ilk ilmeğimi şöyle yönü çevirip örmeden sağ şişimi aldım. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmekten sonra 2 tersim var, ters örüyorum. 1 2 bir doladım. Karşında bir alt sırada artırdığım ilmek ve sonraki düz ilmek var. İkisini de sırayla düz örüyorum. 1 2 3 ters, 1 2 3 3 tersten sonra bir doladım, 2 düz ördüm. 3 ters, 1 2 3 3 ters ilmeğimden sonra bir doladım, 2 düz ördüm. Düz ilmekler artacak. 3 ters, karşımda 3 ters ilmeğim var. 3 ters ördüm, bir doladım, 2 düz ördüm. 3 ters, bir doladım, 2 tane düz ördüm. 1 2 3 tane ters, bir doladım, 2 düz ördüm. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. 3 ters, bir dola, 2 düz. Evet, sıranın sonuna kadar gelin. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Sonra 3 tersim ördüm, bir doladım, 2 düz. Kalan 2 tersimi ördüm, son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin fırfırın 3. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde 4. sıradayız. Yine tersi ters, düzü düz öreceğiz. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 2 düz var karşında. 2 düz ördüm kenar ilmekten sonra. 1 2 3 tane ters. 2 tersimi ters ördüm. Artırdığım ilmeği de ters ördüm. 3 düz ilmeklerim var karşımda. 3'ünü de düz ördüm. 3 tane ters. 1 2 3 ters ilmeklerim artıyor. 3 tane düz modelin tersinde. 3 düz, 3 ters. 3 tane düz. Artırdığım ilmekle birlikte 2 tersimi ters örüyorum. 3 düz, 3 ters. Evet, bu şekilde 4. sıramızı da tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Sonra 3 tersimi ördüm. Kalan 3 ilmeğimi de düz örüp 4. sıramı tamamladım.
Evet, çevirdim. Ön yüzde 5. sıradayız. Şöyle 2 tane şiş olunca. Evet, ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Karşında 2 ters ilmeğim var. Ters örüyorum. 2 tersten sonra bir doladım. Bir alttaki artırdığım ilmekle düz örülecek. 3 düz öreceğim. 1 2 3 3 ters, 1 2 3 3 tersten sonra bir doladım, 3 düz ördüm. 3 ters, bir doladım, 3 tane düz ördüm. Bu şekilde. 3 tane ters, bir doladım, 3 tane düz ördüm. Evet, 5. sıramız. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. En son 3 tersten sonra bir doladım, 3 tane düz örüyorum. 1 2 ve 3. 2 ters, kenar ilmeğimi de düz örüp 5. sırayı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde 6. sıradayım. Arka yüzü artık bilirsiniz. Tersler ters, düzler düz örülecek. Kenar ilmekten sonra karşında 2 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Ters sayısı 4 oldu. Bakın 1 2 3 artırdığım ilmekte ters 4. 3 düz 4 ters şeklinde ilerliyor. Tersler ters, düzler düz, artırdığımız ilmeklerde ters olarak örülecek. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde 7. sıradayım. Şöyle gördüğünüz gibi fırfırımız oluşuyor artık. 3 sıra ajur yaptık. Şimdi 4. sıradayız. 4. ajur sırası. Ön yüzden de tek tek sayarsak 7. sıradayız. Kenar ilmekten sonra karşında 2 tersim var. Ters örüyorum. 2 tersten sonra doladım. 1 2 3 4 tane düz ördüm. 3 tane ters, bir doladım, 4 tane düz ördüm. Ön yüzde düz sayısı 4 oldu. 3 ters, tersler sabit, bir doladım, 4 tane düz ördüm. Evet, 3 ters, hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tersler sabit, bir doluyoruz. Düz ilmek sayımız kaç tane ise onları düz örüyoruz. 3 tersten sonra bir doluyoruz. Ön yüzlerde tabii ki böyle olacak. Evet, bir doladık. 4 tane düz ördük. 3 ters. Bir doladık. 4 tane düz ördük. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Arka yüzden de tersi ters düzü düz öreceğiz. Ön yüzde, bir sonraki ön yüzde ne yapacağız? 5. ajur sırası olacak. Kenar ilmekten sonra 2 ters, bir dola, bir dolayacaksınız. 5 tane düz öreceksiniz. 3 ters, bir dola, 5 düz, 3 ters, bir dola, 5 düz. Bir sonraki ön yüzde bu şekilde olacak. Böyle ajurlarımız, yani bu delikler arkadaşlar, 5 tane olana kadar yapalım. İpiniz ince ise 6 da yapabilirsiniz arkadaşlar. 7 de yapabilirsiniz. Boyutun ne kadar olmasını istiyorsanız. Ben 5 tane yapacağım. 5 tane yeterli diye düşünüyorum. İpim de kalın zaten. Kalın şiş kullanıyorum. Bu ajurlarım 5 tane olana kadar yapacağım. Sonrasını size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Buradaki ajurlar, bakın delikler 1, 2, 3, 4, 5 tane olana kadar yaptım. Dediğim gibi 1-2 tane de fazla yapabilirsiniz. Size kalmış. İpiniz ince ise. Şimdi kesim yapacağız arkadaşlar. Şöyle ilk 2 ilmeğin ikisini bir düz olarak örüyorum. İlmeğimi, sağ şimdiki ilmeği sol şişe aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Eminim çoğunuz da kesmeyi biliyorsunuzdur. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum.
Sağ şimdiki ilmeği sol şişime aktarıyorum. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keseceğiz. Evet, tamamen kesip döneceğim. Evet, kesimini tamamladım. Şöyle ipimi de biraz uzun bıraktım ki dikeyim arkadaşlar. Bu kısmı böyle yana dikeceğiz. Şöyle son ilmeğin içinden geçiyorum. Şöyle dikimi de göstereyim. Şöyle tutuyorum, bakın. Tam karşı karşıya denk gelecek şekilde haroşaların. Şöyle. Şuradan girdim. Burada da şöyle haroşa telini alacağım arkadaşlar. Şöyle. Ki güzel görünsün dikişi de. Şuradan şuradaki haroşa telini alıyorum. Buradan da bir tane atlıyorum ikinciye. Çünkü burada haroşa yapmadık. Ters örgü örmüştük. Bakın buradan haroşa telini aldım. Buradan da bir tane atlıyorum ikinci haroşa teline. Şu şekilde giriyorum. Sıradaki haroşa teline. Buradan da şöyle bir tane atlıyorum ikinciye giriyorum. Şöyle yapışık gibi dursun istiyorum o yüzden arkadaşlar. Evet. Şuraya da batayım. Şöyle görüntüsü gayet. Şöyle biraz da çektireyim. Güzel durdu. İğnemi alta alıyorum. Buradan düğüm atacağım. Şöyle. Şuradan da düğüm atabilirdim. Özür dilerim. Şöyle içe alayım. İçeriden de düğüm atayım şuradan. Şöyle. Evet, burada düğüm atalım arkadaşlar. İpimizi saklayıp keselim. Ben de tamamlayıp döneceğim. Evet, fırfırım bu kısmını da diktim arkadaşlar. Diğerini diktiğim gibi aynı şekilde diktim. Fırfırımız bitti. Şimdi hırkamıza devam edeceğiz. Ne yapacağız? Önce kolları öreceğiz. Sonra gövdeyi öreceğiz. Evet, şöyle artık ne yapacağız? Şöyle ayarlamayı da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Özür dilerim. Bu arada artırma ilmeklerimiz var. 4 tane. Onları saymazsak önler 36 ilmek, kollar 50 ilmek, arka bedende 66 ilmek oldu. Bu artırma ilmeklerini siz bakarsınız arkadaşlar. Kol evi dar gibi geliyorsa kol evine katabilirsiniz. Beden dar geliyorsa bedene de katabilirsiniz. Ben kolu genişliğinin yeterli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu birer tane artırma ilmeklerini önlere ve arka bedene katacağım. Evet, o yüzden önler 37 ilmek, arka bedende 68, kollarda 50 ilmek olacak. Evet, ön için 37 ilmeğimizi örelim arkadaşlar. Kola doğru ilerleyeceğiz. Evet, şöyle 37 ilmeğimizi öreceğiz. Artırma ilmeğimize kadar gelelim. Onunla birlikte 37 ilmek olacak. Evet, şöyle dediğim gibi buraya kadar örüp geleceğim. Evet, artırma ilmeğimin öncesindeyim. Artırma ilmeğimi de dediğim gibi ön bedene kattım. Onu da ördüm. Toplamda 37 tane ilmek örmüş oldum. Şimdi eğer ki 2 şiş kullanıyorsanız arkadaşlar, diğer ilmekleri farklı şişe ya da bir ipe geçirin. Sadece bu kolu öreceğiz. Önce sonra diğer kolu öreceğiz. Ben misinalı şişle öreceğim için şöyle size daha iyi anlatabilmek adına farklı şiş alacağım. Şöyle bunu genişletip şurada bırakıyorum. Evet, yine desensiz olduğu için düz örerek ilerliyorum arkadaşlar. Kol evi için 50 tane ilmek öreceğiz. Farklı sayıda yaptıysanız, yani mesela artırmayı bir sıra fazla yaptıysanız 52 ilmek olur. Evet, 50 tane ilmeğimi
örüp ya da artırma ilmeğimin öncesine kadar örüp döneceğim. Evet, 50 tane ilmeğimi ördüm. Artırma ilmeğimin öncesindeyim arkadaşlar. Artırma ilmeğini de gövdeye bırakacaktık. O yüzden şöyle çeviriyorum. Yine burada şişimi bırakıyorum. Farklı şiş alacağım size. Daha iyi anlatabilmek adına bunu da örebilirim. Ama dediğim gibi size daha iyi anlatmak için diğer şişimi aldım. Evet, arka yüzden hiçbir işlem yok. Şöyle. Evet, bu ilmeğimi örmeden alayım. Ters örerek ilerliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde olduğum için sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, şöyle. Ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, ters sırasını tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde düz tarafındayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz örerek ilerliyorum. Evet, bu şekilde önden düz arkadan ters öreceğiz. Bilek kısmında eksiltme yapacağız arkadaşlar. O yüzden bitime 3 parmak kalasıya kadar örelim. Orada eksiltme yapacağız. Şöyle bilek kısmı bitimine 3 parmak kalana kadar örelim. Size santim olarak da verebilirim. Ya da kim örüyorsanız üzerine ölçebilirsiniz. Biraz daha uzun da bırakabilirsiniz. Büyüyünce de giysin diye. Bitime 3 parmak kalana kadar bu şekilde önden düz arkadan ters örelim kolumuzu. Sonra yanlardan eksiltme yapacağız. Onları göstereceğim size. Evet, ben de tamamlayıp döneceğim. Evet, kolunu ördüm, yeterli boyutta geldi diye düşünüyorum. Dediğim gibi bitimine 3 parmak kalasıya kadar ördüm. Ne kadar ördüm? Şöyle santim olarak vermek istiyorum size. 19 santim olmuş arkadaşlar. 19 santim gördüğünüz gibi. Bir 3 santim kadar da öreceğiz. Evet, eksiltmeye başlayalım. Evet, hemen ilk 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Hem girişte hem çıkışta eksiltme yapacağız. Şöyle ön yüzde bir sıra eksilteceğiz, bir sıra eksiltmeyeceğiz. Evet, ilk 2 ilmeğin ikisini bir ördüm, sonra düz örerek ilerliyorum. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son 2 ilmeğim kaldı. 2 ilmek kaldı. O ikisini bir örüyorum. Burada da bir tane eksiltme yapmış oldum. Çevirdim. 50 tane ilmeğim vardı. 48 tane kaldı. Arka yüzden hiçbir işlem yok. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Bir alttaki ön yüzde eksiltme yapmıştım. Bu sırada eksiltme yapmıyorum. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birden kesilsin istemiyorum. Sonra düz örerek ilerliyorum. Evet, sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Düz örerek eksiltme yapmadan sırayı tamamlayalım. Arka yüzden de ters sıramızı tamamlayalım. Ön yüzde eksiltmeyi göstereceğim. Evet, ön yüze geldim. Bu sırada eksiltme yapacağım. Bir alt sıradaki ön yüzde eksiltme yapmamıştım. Baştaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Sonra sıradaki ilmeklerimi düz örerek ilerliyorum. Evet, sıranın sonuna 2 ilmek kalana kadar örelim. Orada da eksiltmeyi göstereceğim. Evet, son 2 ilmek kalana kadar ördüm. O ikisini bir örüp bir tane de burada eksiltme yapmış oldum. Evet, toplamda 4 eksiltme yaptık. Şimdi yine çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Ters örerek sıramızı tamamlayalım.
Evet, arka yüzden sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Bir alt sıradaki ön yüzde eksiltme yapmıştık. Şimdi yapmıyoruz. Şöyle ilk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz örerek ilerliyorum. Evet, sırayı tamamlayalım. Eksiltme yapmadan bu sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de ters örelim. Sonraki sırada eksiltmemizi yapacağız. Evet. Bir alt sıradaki ön yüzde eksiltme yapmamıştık. Şimdi eksiltme yapacağız. Eksiltme yaptığımız yerleri de karıştırırsanız arkadaşlar, bakın. Burada bir tane görünüyor. Burada bir tane görünüyor. Şimdi burada yapacağız. Hemen iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ve yine düz örerek ilerliyorum. Son iki ilmek kalana kadar ilerleyelim. Evet, sıranın sonunda iki ilmeğim kaldı. O ikisini bir örüyorum. Burada da eksiltme yapmış oldum. Toplamda 6 tane ilmek eksilttik. Çevirdim. Şimdi arka yüzden hiçbir işlem yok. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, arka yüzden sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Toplamda 6 tane ilmek eksilttik. 3 defa eksiltme yaptık. 6 ilmeğimiz eksildi. 44 tane ilmeğimiz var. Bu bilek kısmı daha dar olsun istiyorsanız arkadaşlar, bu sırada lastik örgüye başlayacağız. Şöyle ben de eksilteceğim. 3 ilmek eksilteceğim arkadaşlar. Daha fazla da yapabilirsiniz. Şöyle 10 ilmek örüyorum. 2 haroşa yapıyorum. Haroşa örelim artık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Haroşa örelim arkadaşlar. 10 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. 10 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. Evet, kalan ilmeklerimi örüp sırayı tamamlayacağım. Toplamda 9 ilmek eksiltmiş olduk. Yeterli diye düşünüyorum. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Haroşa yapacağım. Dediğim gibi ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 sıra haroşa öreceğim. 4 ya da 5 sıra. Sonra kesim yapacağız. Artık eksiltme yapmıyoruz. Evet, 4 sıra, bakın ön yüzde bir sıra haroşam oluştu. Arka yüzden düz ördüğüm için. Tamamlayıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi 4 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Yeterli. Şimdi kesim yapacağım. Şöyle ilk ilmeğin yönünü çevirdim. Sol şişime aktardım. İkisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Gördüğünüz gibi ilmeklerimi kestim. Şimdi dikimini bu ilmekle tığla yapacağım arkadaşlar. İpimi kopartmak istemiyorum. Şöyle dikerek yukarıya kadar geleceğim. Sonra örgüme devam edeceğim. Dediğim gibi ipimi koparmak istemiyorum. Şöyle düz kısmı içte kalacak, ters kısmı dışta kalacak şekilde ikiye katladım. Elime tığımı aldım. Şöyle karşıya denk gelen yuvaya batıyorum. İlmeğimi buradan çekeceğim. Evet, çekiyorum. Bir zincir çektim. Hemen ilk sıraya bakın. Şöyle batıyorum. Karşıya da ilk sıraya batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Sıradaki bakın. Yan kısma batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Sık iğne de yapabilirsiniz. Batıyorum. Sıradaki bakın, iki tel alıyorum. Hem alt hem üst. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum.
Bu şekilde dikimizi yapalım arkadaşlar. Evet, kol altına kadar ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi kol altına kadar geldim. Burada şöyle sonuncu da beraber alalım. Şöyle buraya batıyorum. Karşıdan da şöyle şuraya batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. İlmeğimi genişlettim. Bunu bedene dahil edeceğim. Şöyle onu sağ şişime alıyorum. Biz ne yaptık arkadaşlar? Başlarken buradan örüp gelmiştik. Sonra kol ilmeklerini örüp kolumuzu tamamladık. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Evet. Dikimi de bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arka beden ilmeklerimi örüyorum. Arka beden ilmeklerimizi örelim. Şöyle buradaki artırma ilmeğine kadar gelelim arkadaşlar. Evet, artırma ilmeğine kadar geldim. Onu da örüyorum. Kol için 50 ilmeğimizi örecektik. Diğerini ördüğümüz gibi aynı şekilde öreceğiz. Şimdi diğer şişimi aldım. Farklı şiş aldım. Şöyle 50 tane ilmeğimi örüyorum. Evet, diğer kolda yapmaya başlamış olduk. Evet, 50 tane ilmeğimizi örelim. Ya da şöyle artırma ilmeğinin öncesine kadar gelelim arkadaşlar. Evet, 50 tane ilmeğimi ördüm. Artırma ilmeğini kola katmıyorduk. Burada çeviriyorum. Şöyle çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve ters örerek ilerliyorum. Evet, ilk kolumuzu nasıl ördüysek bunu da aynı şekilde örelim arkadaşlar. Boyutu aynı olsun. Eksiltmeye ne zaman başlayacaksınız arkadaşlar? Buradaki ters sıralarını sayın arkadaşlar. Diğerini de sayın. Öyle aynı boyutta olur ya da santim olarak ölçün. Bakarsınız. Evet. Önden düz, arka yüzden ters öreceğim. Bitimine 3 parmak kalasıya yine eksiltmelerimi yapacağım. Kesimini de yapalım arkadaşlar. Hatta tığla dikimini de yapalım. Koltuk altına kadar gelelim. Diğerini yaptığımız gibi. Yani bunu nasıl yaptıysak aynı şekilde yapalım. Şöyle tığla birleştirerek koltuk altına kadar gelelim. Sonrasını beraber yapalım. Evet, tamamlayıp döneceğim. Evet, diğer kolunu da aynı şekilde ördüm. Tığ yardımıyla buraya kadar geldim. Şimdi son olarak ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Ve yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Kolları bitirdik. Gövdeye başladık. Düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, son 7 ilmekle haroşa. Evet, sırayı tamamladım, çevirdim. Şişimde benimle aynı sayıda başlayanlar, aynı sayıda örenler. Şişimde toplamda 144 tane ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi baştaki 7 ilmek haroşamı örüyorum. Şöyle 3, 6, 7. Sonra ters örerek ilerliyorum. Artırma, eksiltme hiçbir işlem yok. Ters örerek ilerliyoruz. Son 7 ilmeğimizde haroşa yapıp sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüze geçtim. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Desenimiz yok arkadaşlar. Baştaki 7 ilmek haroşa, sondaki 7 ilmek haroşa. Ön yüzden düz, arka yüzden ters öreceğiz.
düğme iliklerini kaç sırada açtıysanız arkadaşlar aynı şekilde açın. Ben 13 sırada 13 haroşa sırasında bir düğme iliği açacağım. Yeterli boyuta gelince size göstereceğim arkadaşlar. Santim olarak da vereceğim ne kadar ördüğümü. Evet, tamamlayıp dönelim. Evet, boyutu yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Kol altından etek ucuna kadar şöyle santim olarak vermek istiyorum. Şöyle 21 santim diyelim arkadaşlar. Çünkü esniyor örgümüz. Hatta 21,5 da görünüyor. Yeterli. Şimdi lastik örgüye geçeceğiz. 5 tane düğme iliği açtım. 5. düğme iliğinden sonra 3 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Tabii siz daha uzun da örebilirsiniz. Daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi lastik örgüye geçiyoruz. Evet, artırma eksiltme hiçbir işlem yok. Haroşa öreceğiz arkadaşlar. Haroşayı da ben önden de düz, arkadan da düz ördüğüm için her iki yüzden de düz örerek tamamlayacağım. 4 ya da 5 sıra arkadaşlar size kalmış. Haroşalarımızı örelim. Sonra kesime geçeceğiz. Evet. Evet, ben 5 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şöyle kesimini yapalım artık. İlk ilmeğimin yönünü çevirdim. Sonra sol şişime aktardım. İkisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini bir örüyorum. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimizi keselim. Sonra güllerin yapımına geçeceğiz. Evet, tamamlayıp döneceğim. Kesimini tamamladım. Hırkamız bitti arkadaşlar. Şimdi süslemesine geçeceğiz ama öncesinde santim olarak da vermek istiyorum. Şöyle mezuramı aldım. En olarak şöyle 29 santim kadar, 28,5-29 santim diyelim arkadaşlar. Esnek biliyorsunuz, giydikçe esneyecektir. Boyut olarak da yakından aşağıya doğru 34 santim. Kol evinden aşağıya doğru da 23 santim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 23 santim. Kolumuzda şöyle 21 santim. Evet, şöyle yakadan kol ucuna kadar da 35 santim olarak görünüyor. Böyle ideal kol genişliğinde göstermek istiyorum. Kol genişliği de gayet ideal. Şöyle 10 santim diyelim arkadaşlar. Evet, 1,5-2 hatta 2,5-3 yaşa kadar rahatlıkla olur diye düşünüyorum. Böyle şimdi çiçeğin güllerin yapımına geçeceğiz. Gülleri de şöyle göstereyim, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle alayım kenara, kameramı da aşağıya indireyim. Evet, ip olarak orta kalınlıkta bebeğini kullanacağım. Tığ olarak da 2 milimetrelik tulip tığla öreceğim. Evet, şöyle 44 tane zincir çekelim arkadaşlar. Elimizi biraz geniş tutalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, toplamda 44 tane zincir çekip döneceğim. Evet, 44 tane zincirimi çektim. Tığıma doladım. Geriye doğru 1, 2, 3, 4. zincire bir dolayıp 2 defa da çektim. Trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. V şeklinde yuva yaptım. Tığıma doladım. Alttan zincirleri sayıyorum. 1, 2, 3. zincire giriyorum. Bir dolayıp 2 defa da çektiğim trabzan. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. Alttan zincirleri sayıyorum. 1, 2, 3.'ye trabzan. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya, yani aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. V şeklinde yuvalar oluşturuyorum. Tığıma doladım. 1, 2, 3.'ye trabzan. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya trabzan.
Hiç zincir çekmeden tığıma doladım. 1 2 üçüncüye trabzan. 2 zincir. Tığıma doladım. Aynı zincire bir trabzan daha yapıyorum. Doladım. 1 2 üçüncüye trabzan. 2 zincir. Aynı zincire trabzan. Evet, bu şekilde yuvalar yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi 14 tane V'm oldu. 14 tane yuvam oldu. Yaprak yuvası. Şimdi tığıma doladığım son olarak son zincire trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Şöyle çeviriyorum. İkinci sıraya, yaprak sırasına geçtim. Hemen bu V şeklindeki yuvanın içine giriyorum. Bir dolayıp iki defa da çektiğim 8 tane trabzan yapıyorum. 2 3 ortaya doğru trabzanların boyunu uzatabilirsiniz. 4 5 6 7 ve 8. 8 trabzan yaptıktan sonra şu 2 V arasındaki boşluğa başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki V'nin içine giriyorum. 8 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Hemen 2 V arasındaki boşluğa başına dolamadan batıyorum. İkinci yaprağımı da yaptım. Tığıma doladım. Sıradaki V'nin içine giriyorum. 8 tane trabzan. Yaprakları da bu şekilde yapıyoruz. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Hemen 2 V arasındaki boşluğa başına dolamadan batıyorum. Tığıma doluyorum. Sıradaki V'nin içine yine 8 trabzan. Bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, son yaprağımı yaptım. 8. trabzanı yaptıktan sonra buradaki trabzan ve zincir boşluğuna başına dolamadan batıyorum. Şöyle bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Şöyle bu taraftan arkadaşlar başlayacağım. Çiçek şeklini vermeye, gül şeklini vermeye. Şöyle ipim burada kalsın, ilmeğim gördüğünüz gibi. Şöyle ilk yaprağımı katlıyorum. Bakın ikiye katladım. Sonra şöyle şu şekilde çeviriyorum. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle içe doğru da çevirebilirsiniz. Bu şekilde yapraklar açık, daha açık duracaktır. Sizin hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben bu sefer şöyle yapacağım. Düz tarafı bana bakacak şekilde şöyle yaprağı ikiye katladım. Şöyle çeviriyorum. Gül şeklini veriyorum. Evet, tamamdır. Şöyle oldu. Tığımı aldım, ilmeğimi geçirdim. Tığla birleştireceğim arkadaşlar arkadan. Şöyle tutuyorum. Şöyle zincir kısmına bakın. Zincir yuva kısmına bu şekilde tığıma girdim. Genişçe başına dolamadan batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Biraz ileriden bakın bu şekilde giriyorum. Bakın yaprakların dibine alıyorum. Yuvalarını başına dolamadan batıyorum. 3 zincir. Biraz ileriden şu şekilde giriyorum. Tüm katlara giriyorum. 3 zincir. Böyle giriyorum bakın. 3 kata birden giriyorum. Başına dolamadan batıyorum. 1 2 zincir çekiyorum burada. Şöyle şu şekilde girip başına dolamadan batıyorum. Evet, sabitledik arkadaşlar. Şu elinizle de düzeltebilirsiniz sorun varsa. Tamamdır. Şöyle bir zincir çekiyorum. Dikmek için uzun bırakabilirsiniz ya da ben silikon tabancasıyla yapıştıracağım arkadaşlar. O yüzden kısa keseceğim. Şöyle makasımı alayım. Evet, kestim. Şöyle.
Bu gülden 6 tane yaparsınız. 2'şer tane kollar için, yani birer tane kollar için. 2 sağ öne, 2 sol öne, o şekilde yaparsınız. 6'ya tamamlarsınız. Şöyle kenara alayım. Şimdi yaprağın yapımına geçelim. Yaprak için 12 tane zincir çekiyorum. Şöyle bu sefer çok geniş çekmiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. İkinci zincire başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği alıyorum. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne yaptım. Tığıma doladım. Sıradaki zincire bir dolayıp 2 defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım. Sıradakine yine bir dolayıp 2 defa da çektiğim normal trabzan. 2 oldu. 7 tane normal trabzan yapıyorum. 3. Her birine bir batıyorum. 4. 5. 6 ve 7. Son 2 zincir kalana kadar normal trabzan yaptım. Tığıma doladım. Sıradaki zincire girdim, ilmeği aldım, doladım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Son zincire de şöyle ipimi saklayarak sık iğne yapıyorum. Evet. Bir zincir, zincirin öbür tarafına geçiyorum. Şöyle bakın bu şekilde sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin karşısına sık iğne. Tığıma doladım. Çakma sık iğnenin karşısına bakın. Zincirin öbür tarafına girdim, ilmeği aldım, doladım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın karşısına trabzan. Bir dolayıp 2 defa da çektiğim trabzan. Trabzanların karşısına dediğim gibi trabzan yapıyorum. Evet, 7 tane trabzan olacak. Yedinciyi yaptım. Şimdi çakma sık iğne yapacağım. Sıradakine giriyorum. İlmeği alıyorum, doluyorum. Tek seferde çekiyorum. Sonuncuya da sık iğneye de bakın şu şekilde batıyorum. İlmeği alıyorum. İlmeği içinden geçirdim. Yaprağım hazır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben ikinci yaprağı da hemen dip dibe yapacağım. 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynı işlemi yapacağım. Hemen ikinciye sık iğne. Tığıma doladım. Sıradaki zincire çakma sık iğne bir dolayıp tek seferde çektim. Tığıma doladım. 7 tane de trabzan yapıyorum. 1, 2 hızlı yapacağım anladığınız için. 3, 4, 5, 6 ve 7. Son 2 zincirim kaldı. Tığıma doladım. Sıradaki zincire çakma sık iğne. Sıradakine sık iğne. Bir zincir. Şöyle çeviriyorum. Zincirin öbür tarafına geçtim. Sık iğnenin karşısına sık iğne. Çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne. Trabzanların karşısına trabzan. Evet, trabzanlarımı yaparak ilerliyorum. Evet, çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne. Son sık iğneye de şöyle batıyorum. Batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. İlmeğimi genişlettim. Şöyle tersinden battığım yuvaya arkadan girdim. İlmeğimi tersine çektim. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun bırakıp kesiyorum. Şöyle saklayacağım arkadaşlar. Arkaya fazlasını. Şöyle şuraya girdim. Buradan ilmek aldım. Bir zincir çektim. Bu şekilde saklarsınız. Gribim, kusuruma bakmayın. Böyle bazen nefes almakta zorlanıyorum. Evet, fazlasını kesiyorum. Şöyle bunu da kesiyorum. Yaprağımız da tamamdır. Bu yapraktan da 6 tane yapacağız arkadaşlar. Sonra
Dilerseniz iple dikebilirsiniz ya da benim gibi silikon yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Hem birbirine hem hırkaya yapıştırabilirsiniz. Ben diğerlerini de tamamlayacağım. Sonra nereye yapıştıracağız onu size göstereceğim. Şimdi silikon tabancasıyla yaprağı güle yapıştıracağım arkadaşlar. Onu göstereyim istiyorum. Şöyle yaprağın dip kısmına ikisine de silikon sıktım. Şöyle gülümü aldım. Şöyle bitiş noktası, bakın burası. Şöyle şu şekilde yerleştiriyorum ve bastırıyorum. Şöyle. Evet. Siz silikon yoksa elinizde, silikon tabancası yoksa dikebilirsiniz arkadaşlar. Sonra da şöyle bu kısma silikon sıkıp dilediğim yere, istediğim yere yapıştıracağım. Evet, şunları da yapıştırdım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin oldular. Şunu da yapıştırayım. Evet, çiçeklerimin yaprağını yapıştırdım. Şimdi hırkanın neresine sabitleyeceğiz onu göstermek istiyorum. Kollara birer tane şöyle bakın şu şekilde sabitleyeceğim. Şunu da şuraya alayım. Şöyle şu şekilde. Önlere de 2 tane. Bakın bir tane yukarıya şöyle. Şu hizada olabilir. Yapraklar altta kalacak şekilde. Şunları da şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Bunu kamera arkasında yapacağım. Siz dilerseniz dikebilirsiniz. Silikon yapıştırıcınız yoksa sabitleyip döneceğim inşallah. Çok güzel oldu. Evet, gülleri yerlerine sabitledim arkadaşlar. Çok hoş, çok güzel oldu. Şöyle kollara bu şekilde sabitledim. Böyle. Ön bedenleri de bu şekilde gördüğünüz gibi. Çok tatlı, çok şirin oldu. Tabii farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Yani gül yerine kiraz da kullanabilirsiniz. Puf çiçeği de yapabilirsiniz. Farklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Ama böyle de çok güzel oldu. İnşallah anlatımımı beğendiniz arkadaşlar. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Mutlaka bekliyorum yorumlarınızı. Eğer ki şimdi değil de ileride görmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Bu tür modellerin daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına istiyorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.